Bɛ ben, bɛ kɛ ben cɔl. Kä bɛ cuan lat in jɔk yɛn. Ram mi kän ciöt ɛ gɔ̱r bä bɛ cu wä mi bee. Kä beri ci rialikä ɛn walɛ, ɛn ɣöö banɛ liŋ kɛ kui̱ kuën. Ɛn walɛ te kɔn kɛ thil lɔc mi di̱i̱t. Näk kɛ nɛy ni di̱t amäni nɛy ni tiɛɛni. Ci lɔcdan cɛ tɛɛth. Rɛy duel Kuɔth Christian Ample Church te kɔn kɛ program ni, ti ci yieen gɔaa rɔɔdɛ kɛ nyuɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ kuën. Rɛy ni̱n ti̱ti̱ kiɛ rɛy juɔ̱ɔ̱ŋ ti̱ti̱, ji̱n kuën nɔ ti na jɔɔt mɔ. Amäni wi̱i̱ na jɔk kä conference bä, te kuën thi̱n bä mi ba lat rɛy duel Kuɔth ɛn wanɛ. Rɛy constitution ni kiɛ ŋuɔ̱t ti gööl rɛy duel Kuɔth, jɛn ciek min ci lar yɛmɛdan, gɔaa lo̱ŋ ɣöö bia practice bia yuk ka̱n, kɛ ɣöö kä constitution ni, thil nɛy ti la tekɛ ŋuɔ̱tkiɛn ti thil ɣöö wäkɛ den kä nɛy ni kɔ̱kiɛn. Mäni kɔn ji̱ Christian Ample bä cakɛ den bä kä Seventh Day Adventist. Ciek ɣän dee raan walɛ, ŋakä yɛ ɣän Gua̱nthu kä ɣän Gɔrbet kɛ yɛ kɛɛl. Kɛ ɣän ŋakä thiëëkdun, kɛ ɣöö cäŋ ni ɛ ken ni la na muɔc kɛ ruac, ɣän thilɛ ruac kɛ yɛ. Ɣän bä ŋakä la te ni dun bä ɛlɔ̱ŋ bä, kɛ ɣöö te lɛ yɛn kɛ tetkun dun ɣä gɔw kɛ ɛlɔ̱ŋ. Niɛn lat ɛmɔ dee lar bä ci ni practice mi tɔt ci ni ɛ ka̱n bä kä yɛ bä, ɛ jɛn lät kɛ nɛy. Kä nhɔk nɛy Palul lo̱ŋ ɣöö thilɛ Kuoth gap kɛ yɛ rɛy puɔt rɛmnikun diaal. Ɛn walɛ mi ci Kuoth kɔn rum kɛ kuën. Ɛ ɣän ni cie min ca lar ɛ pastor kɛ kɛn nyier kɛn tɔ̱rɔ̱. Te rɛy juut gɔw. Kä rɛy yɛn kɛ mɛn ti gɔw. Ɣän ni biakɛ, kä bakɛ yɛ welcome. Ci lɔcdan tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ tin ca lat. Mi nhɔak kɛ lo̱ŋ kä raan ɛ jɛn in ca lar kä gat pal. Ɛ wa tëëkɛ wut kɛl mi ca ka̱m yio̱w. Kɔn in lat kɛ lo̱ŋ ɛ Nyabaŋuaŋ ɛ ɣöö gat pal la jakä mi duundu bɛ nööŋ ɛ cäŋ ni ta̱ri̱p. Cɛ bi jiɛɛn thi̱n. Ɛ wa tëëkɛ wut kɛl mi ca ka̱m yio̱w kä wut mɔ ɛ wa ci min ca ka̱m ɛ cɛ wa cupɛ. Ɛ wa min cikɛ dee piny thil ram mi ciɛ ka̱m yio̱w cuɛ cɔl ni nɛɛkɛ. Kä yio̱w jɛ kɛn kɛ yio̱w ti ka̱m ɣöö kɛ ɣöö bäkɛ baar. Cuɛ kur wä nɛ gat ley a kui̱c mɛ gat. Ɛ jɛn ni ley a kui̱c mɛ kɛ ɣöö ɛ jɛn ni kui̱c kɛ jɛ ci yio̱w ti ca ka̱m ɛ cikɛ wa cup. Cuɛ kur la ley a kui̱c mɛ. Mi ca i̱ ŋa̱c kɛ mi la thopi mi ca ka̱m mi lun ɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ wa ji̱n ɛ ji̱n gua̱n thuɔ̱ɔ̱ŋ. Cäŋ ɣɔ̱k nya lat gua̱a̱m mi naan ɛ wa bikɛ wä thop kɛ gua̱a̱rdiɛn ciek min ca lat. Täämɛ ca kul wä rep ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ji̱ luɔ̱n ma thuni. Cɛ kulɛ wä lɛm.